Prednja kamera na LG G4 ima čak 8 megapiksela, dok stražnja ima 16 megapiksela uz laserski autofokus. Od konkurencije LG G4 ima nešto veći 1/2,6 inčni senzor uz dvostruku LED bljeskalicu. Aplikaciji kamere treba sekunda, možda sekunda i pol da se pokrene i prvo kidanje je opet unutar sekunde, što je odlično. Nije kao na Galaxy S6 koji se pokreće u 0,6 sekundi, ali ovo je stvarno dovoljno dobro. Sučelje kamere je dosta napredno, što više, ovo je najnaprednije sučelje kamere na mobitelima koje ćete pronaći do danas. LG je posebno ovo doradio, znači LG-ev odjel je posebno doradio aplikaciju kamere. Kamera može pohranjivati fotografije u RAW formatu, profesionalni fotografi znaju šta to znači. To znači da te fotografije možete obrađivati u Photoshopu, u raznim fotoalatima na kompjuteru i možete iz fotografije dobiti puno više nego iz standardnog JPEG-a. Imate hrpu manualnih postavki, ISO, ekspozicija, balans bijele boje. Ovo je kao na naprednim kompaktnim fotoaparatima, s tim da je sve na dodir zaslona, ovdje vrlo pregledno i vrlo dobro uređeno. Tko zna nešto više o fotografiji i hoće se igrati sa postavkama, ovdje može postići čuda. Sve ikone su poslagane okolo u krug, meni se to jako sviđa, lako mi se bilo snaći. Evo, sučelje mi je odlično. Sviđa mi se što se lako prebaciti sa prednje na stražnju kameru, samo klizneš po ekranu, lijevo ili desno, gore ili dolje i odmah te prebaci na prednju ili stražnju kameru. Ok, ajmo vidjeti kakva je kvaliteta fotografija. Kvaliteta je vrhunska. Šuma po danu uz jako sunce gotovo ni nema, vide se apsolutno svi detalji na fotografiji. Pogledajte recimo lišće na stablu, ovo je fenomenalno. U zatvorenom prostoru gdje ima malo manje svjetla, ima nekakvog šuma, vidi se na detaljima, ali nema ga previše. Do ISO 800 fotografija je vrlo upotrebljiva, to je onak stvarno odlično. Po noći boje znaju ispast odlično pogođene, nekad ih ne pogodi, ali uglavnom balans bijele je odličan po noći. Nema flare efekta, ono što vidite svojim očima po noći, tako vidite i na fotografijama, zapravo vidite još bolje nego što vidite svojim očima. I ovo je rang kvalitete kamere koje imaju iPhone 6, Galaxy S6 i to je čista desetka u našem testu. Po specifikacijama to je f1.8 otvor leća i to je najveći otvor leća na mobitelima danas. Galaxy S6 ima f1.9, a iPhone 6 f2.2. Video snimat možete u 4K rezoluciji, mi smo ga snimali u Full HD-u i ima odličnu stabilizaciju pri 60 fps. Boje su dobro pogođene, za obiteljsku upotrebu i putovanja video je fenomenalan. Nije savršen, možda je G-Flex 2 ima bolji video, ali ovaj snima i stereo zvuk i ovo je među najboljim video snimkama što ćete naći. Po noći je video isto odličan kao i fotografije, ima jako dobru stabilizaciju. Što se tiče prednje kamere od 8 megapiksela, on ima širok kut snimanja i po danu daje dosta dobre fotografije za selfije. Staće vam društvo u fotografiju, odnosno u kadar, lica će im svima biti čista, svi će se vidjeti na fotki i to je odlično, fotke će biti jako dobre sa prednje kamere. Po noći, to jest manje svjetla, kad fotkate ima dosta šuma na detaljima, ali opet fotografije su jako upotrebljive, ovo je među najboljim prednjim kamerama i po kvaliteti možda je ovo jedna od najboljih prednjih kamera na mobitelima. Video s prednje kamere je jednako dobar u 1080p rezoluciji, tako da video selfie i po danu i po noći će biti solidni i dosta upotrebljivi. Evo na kraju, LG G4 ima vrhunske kamere, prednju i stražnju, usporedive su ne samo sa Galaxy S6 i iPhone 6, nego i sa najnaprednijim kompaktnim fotoaparatima na tržištu od oko 3.500 kuna. Biće odlične kamere za putovanja, izlaske, fotkanje djece, video je također odličan. Pitali ste me u komentarima već da li je bolji S6, kamere na S6 ili na G4. Mislim da je G4 malo bolji po mraku nego S6. To je sve stvarno za dlaku. LG je malo bolji, ali kažem, to su stvarno sitnice, teško da će prosječan korisnik vidjeti razliku, ali evo za one koji žele znati, mislim da LG ima bolju kameru od Samsunga. Hvala na gledanju, nadam se da sam pomogao da vidite kako radi kamera na ovom uređaju i za bilo kakva pitanja pitajte dole u komentarima. Vidimo se.